Puag thaum ub yawg Vam muaj ib rab ntxuaj ces mob zog lauj, ces koj muab tib ntxuaj tus neeg twg mas tus neeg ntawd ya plho puag tim qab ntug xwb. Ces nyob muaj ib hnub ces twb muaj ob tug suav tuaj hais tias, Yawg Vam, kuv nyiam koj rab ntxuaj, muab rau kuv yuav yom. Ces yawg Vam tias, Ub, tsis kam os, kuv muaj ib rab xwb es. Ces ob tug suav no thiaj rov qab mus tsev lawm. Hnub tom qab ces yawg Vam yuav mus nrhiav zaub noj ces yawg Vam thiaj hais rau maum Paj thiab maum Suav tias, Maum Paj thiab maum Suav, nej nyob yog muaj neeg tuaj saib kuv rab ntxuaj no txhob pub rau lawv saib os. Ces maum Paj thiab maum Suav thiaj tias, Aw, ua li os txiv. Yawg Vam mus ces ob tug suav thiaj li nqa tau ib rab ntxuaj tuaj tias, Maum Paj, muab ua koj txiv rab ntxuaj los rau wb saib seb puas zoo li wb rab. Maum Paj thiaj tias, Au, kuv txiv tsis kam rau neeg saib os. Ces ob tug suav thiaj tias, Muab rau wb saib seb puas zoo li wb rab xwb. Ces maum Paj thiaj li tias, Yog saib xwb ces tau mas. Maum Paj thiaj li pais nqa tuaj ces ob niag suav thiaj muab pauv ob niag suav rab lauj. Ces yawg Vam lawv rab ne tsis muaj zog, ob tug suav lawv yawg Vam rab muaj muaj zog lauj. Ces hnub tom qab ces ob tug suav thiaj tuaj hais tias, Yawg Vam, koj puas nyob tsev os? Koj nyob no ces koj puas kam peb mus sim ntxuaj pem roob? Ces yawg Vam thiaj tias, Ub, sim ntxuaj tau mas, mus ces mus xwb tiag. Ces lawv mus txog pem roob ces thiaj tias, He, leej twg yuav sim ua ntej lauj? Ces suav thiaj tias, Yawg Vam, koj ua ntej kiag. Yawg Vam thiaj ob ntxuaj ob ntxuaj, ub, ua cas ob niag suav tsis ya. Ub, yog ua cas rau rab ntxuaj ne? Ces niag suav thiaj tias, Cia kuv sim ntxuaj kuv rab soj. Ces suav tias, Tib ntxuaj ces yawg Vam ces ya plho puag tim qab ntug lauj. Niag suav thiaj tias, Tuag tsis tuag, kuv kom muab rau kuv tsis muab, zaum no ces kuv laib kiag lauj. Thaum yawg Vam poob mus txog tim qab ntug ces yawg Vam thiaj tias, Maum Paj thiab maum Suav siab phem, leej twg yuav maum Paj mas poob qhov zaj, leej twg yuav maum Suav mas leej twg poob qhov luav lawm. Ces yawg Vam poob mus txog hauv dab ntiag teb os, cas pom ib co niag me nyuam dab ntiag muab rab koob nplho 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 lub niag ntsis ntoo es ntoo vau ces qw zom zaws tias, Ub, vaj khaum vau lauj, vaj khaum vau lauj. Yawg Vam thiaj tias, Ub, ua li nej xwb mas tsis tau noj, cia kuv mam ua soj. Ces yawg Vam ntho nkaus rab txuas ces mus luaj tsuag tsuag luaj tsuag tsuag tau ib plag teb. Ces yog niag me nyuam dab ntiag ntshai ces qw qw tias, Yog txhob luaj dhau no teb no tuaj muab peb cem, txhob luaj dhau no ntsis no tuaj coj peb mus rau txim. Ces lawv los txog tsev, ib co niag kab me nyob tuaj ces niag dab ntiag teb thiaj tias, Yog koj saib seb nom tuaj tiag. Yawg Vam thiaj tias, Cia kuv muab tshuav npoo rau. Ces kab me nyob ntshai kab me nyob khiav mus tas. Ces niag plis ho caij niag qaib tuaj, yawg Vam thiaj tias, Plis, tom qaib koj, koj tuaj dab tsi thiab? Plis txaj muag plis khiav rov qab mus tsev thiab lauj. Yawg Vam nyob, yawg Vam cov pob kws thiab cov nplej twb siav siab lauj, ces mos lwg los noj noj. Yawg Vam thiaj li mus cuab ntxiab, cuab tom teb seb puas mag mos lwg. Ib tsam ces mos lwg los noj no mag mos lwg lauj, ces ob niag me nyuam dab ntiag tuaj mus ces ob niag me nyuam dab ntiag tsis paub tias yog mos lwg, ob niag me nyuam dab ntiag cas mus ua si nws niag mos lwg txaus nkaus thiab. Ib tsam nkawd los teb los ces yawg Vam thiaj tias, Ob tug me nyuam, neb mus tom teb, neb puas pom kuv rooj ntxiab puas mag ntxiab thiab? Ces nkawd thiaj tias, Tsis pom a, pom lub niag pob ntoo vau wb mus ua si xwb a. Yawg Vam thiaj xav tias ntshe ob niag tsis paub ho. Ces tag kis Yawg Vam mam mus saib no, ua cas twb mag niag mos lwj nkawd ua ua si, mos lwj du lug xwb sas. Yawg Vam thiaj muab ev los hlais nqaij, muab hlais qha ua ib tsuas ntxaij lawm. Ces niag dav los pom ces niag dav tias, Yawg Vam, koj puas kam kuv noj ib qho thiab? Ces Yawg Vam thiaj tias, Koj noj tau kawg, tab sis koj taug kuv mus kuv lub ntiaj teb lawm. Ces dav thiaj tias, Ua li cas kiag? Ces Yawg Vam thiaj los hais rau cov me nyuam dab ntiag tias, Me nyuam dab ntiag, ua nej tsaug uas kuv tuaj txog nej tseem cia kuv nrog nej nyob thiab, es hnub no tus dav no yuav coj kuv mus saum kuv lub ntiaj teb lawm. Ces ua li kuv mus lawm na, muaj dab tsi no los nej mam hais tus dav tuaj hais kuv os. Ces Yawg Vam thiaj li caij tus dav ya mus lauj. Ces nkawd ya ya los tau peb hnub peb hmo ces tus dav tshaib tshaib plab ces tus dav thiaj tias, Ub, Yawg Vam, mus tsis taus, tshaib plab dhau. Ces Yawg Vam tias, Ub, nqaij los tas thiab ces cia koj noj kuv caj qwb no. Ces tus dav thiaj li noj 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 Yawg Vam caj qwb ces tus dav thiaj muaj zog ces nkawd thiaj ya los lauj. Ces zaum no peb Hmoob es caj qwb thiaj li mlom ib qho. Ces nkawd thiaj rov qab ya ya los, ya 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 los ib hnub tsis txawj txog lauj, ces dav rov qab tshaib plab. Dav thiaj tias, Ub, Yawg Vam, tsis muaj zog ya os. Yawg Vam thiaj tias, Yog li no ces cia koj noj kuv qhov raws. Ces dav thiaj noj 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 Yawg Vam qhov raws ces zaum no qhov raws thiaj li mlom ib qho no. Dav noj tas ces nkawd thiaj ya ya los ces los tshwm plaws puag saum neej no lauj. Los txog puag tim qab ntuj, cas neeg tuag tuag ua pawg ua lug, pob txha mas ntau li ntau xwb lauj. Dav thiaj hais rau Yawg Vam tias, Yawg Vam, kuv xa koj txog txij no xwb ces kuv rov qab na. Ces dav thiaj ya mus lawm lauj. Ces Yawg Vam thiaj hais rau dav tias, Tab, lwm hnub no ces kuv tuaj tua qaib no ces koj mam tuaj nqa qaib os. Ces zaum no dav thiaj tsuag tsuag qaib. Ces Yawg Vam thiaj muab niag pob txha ntawd txua tau ob lub raj, txua tau ib lub ces nrov zoo cuag cas ho ib lub ces nrov plhuj plhem plhuj plhem xwb, muab tshuab ces ua nws ntuj tsaus ntais ho cua hlob li hlob xwb, zoo li ntuj yuav los nag xwb lauj. Ces Yawg Vam thiaj muab lub zoo zoo tshuab no, ob, cas tshuab mas kho siab zim ho tshav ntuj nrig xwb. Lub suab raj ces nim nrov deeg daws nruab siab, tus nyob deb nyob ze los xav kiag los mloog kom tau xwb lauj. Thaum Yawg Vam tshuab ces kho kho siab ces liab hnov ces liab khiav los mloog, noog hnov ces noog khiav los mloog thiab. Nkawd los mloog Yawg Vam tshuab, Yawg Vam tshuab tas ces liab thiaj tias, Ub, Yawg Vam, koj puas kam koj muab lub ko rau kuv yom? Noog los noog hais tias, Yawg Vam, kuv xav tau thiab. Yawg Vam thiaj li hais tias, Tau kawg, tab sis mas koj puas kam koj coj kuv mus puag tim kuv lub tsev mom? Ces liab tias, Tau kawg, kuv mam coj koj mus kiag ntag. Ces liab thiaj ev Yawg Vam los, niag noog ces niag noog nram ya nrog nkawd ua ke los xwb. Ces lawv thiaj li los lauj, los ces los cuaj lub hnub yim lub hmo los tsis txog, dhau cuaj lub roob yim lub hav los tsis txog, los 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 tau ib tog xyoo ces thiaj mam li los txog tim Yawg Vam lub tsev lauj. Zaum no ces los txog tsev lauj, ib lub raj thiaj zoo xwb, ib lub raj tsis zoo. Yuav muab rau liab los ntshai tsam noog tu siab, yuav muab rau noog los tsam liab ho tu siab. Ces Yawg Vam thiaj hais tias, Yuav muab rau liab los tsam noog tu siab, yuav muab rau noog los tsam liab tu siab, ces cia kuv muab cuam saum ntuj, leej twg khaws tau ces yog leej twg li na. Yawg Vam thiaj li tib cuam saum ntuj ces noog muaj tis ces noog ya plho txais nkawd tau lawm. Ces liab thiaj chim chim. Ho noog ces noog zoo siab ces noog ya plho mus tsev lauj. Ces liab thiaj tias, Yawg Vam, ua cas kuv twb ev koj los ntev tag npaum no es kuv ho tsis tau es niag noog ntawd nws lam ya nrog wb los xwb es nws ho tau lawm. Yawg Vam thiaj li hais rau liab tias, Koj txhob tsis na, niag noog ntawd ces nws laij kwj ha, nws muab tso tom ntug dej, koj mam li mus saib nyob tod ces koj nqa rau koj mas. Liab thiaj li hais tias, Ub, yog yom, ces kuv mus saib seb puas nyob tod. Ces liab thiaj li mus txog tom kwj ha no, ua cas pom niag noog mus txom txom ntse tom kwj ha tiag sav. Liab thiaj li saib no, ua cas muaj lub raj pheeb pem lub niag pob zeb xwb. Liab thiaj li khiav mus ntho nkaus lub raj ces khiav los lauj. Ces noog thiaj caum liab los txog nram tsob ntoo, liab khiav nce ntoo ces noog thiaj hais tias, Tom liab, koj tsis yeem nqes laus no, koj tsis nqes laus no thiab mas tsov muab koj tom kiag os. Ces liab thiaj hais rau noog tias, Koj tsis yeem ya tuaj saum no, koj ya tuaj no mas dav muab koj tsuab kiag na. Ces txij hnub ntawd los ces noog thiaj tsis ya mus pw saum ntoo, ho liab los liab thiaj li daus ko taw los haus dej xwb. Ces yawg Vam thiaj li rov qab los txog tsev lauj. Ces tas li no lawm xwb tiag.